Сәлем, достар. Мин Һәйбулла районынан Юлбарыс авылынан Нәзирә булам. Мин һеҙгә хәҙер һабындан сәскә эшләргә өйрәтәм. Беҙгә уның өсөн ошолай силикон һауыттар кәрәк буласаҡ. Бөтә күренмәле һабын. Уны беҙ хәҙер ҡырҡабыҙ. Был һабынды беҙгә иретеп алыр кәрәк. Уны беҙ хәҙер мейескә ҡуябыҙ. Ана хәҙер ул ирене, беҙҙең һабыныбыҙ ипләп булыр, бик эҫе, ныҡ та иретеп ҡуймағыҙ, олаға ултыртып. Хәҙер беҙгә уға һалыр кәрәк буласаҡ шулай хушбуйҙар. Был һабынға еҫ бирә. Самалап ҡына һалабыҙ. Уны беҙ болғатып бирәбеҙ. Хәҙер буға төҙ ҡушабыҙ. Мына шулай ҡыҙыл. Бер-ике тамсы һалабыҙ. Яҡшылап ошоно бутайбыҙ һәм силикон һауыттарға һалабыҙ. Айырылһын өсөн туңғанда шыйыҡсаны һалабыҙ. Шайтып үрелтеп алабыҙ. Шәбәрәк эшләр кәрәк, әтү ҡата. Мына һалдыҡ. Хәҙер ошоно һыуытҡысҡа һалып туңдырабыҙ. 20-15 минутҡа. Һабын туңғансы, беҙ хәҙер шпажкаға ошо тәғәйен лентаны урайбыҙ. Мына килеп сыҡты, һеҙҙең сәскәбеҙ туңды, хәҙер уны ипләп кенә алабыҙ. Мына алдыҡ, мына ниндәй матур сәскә килеп сыҡты. Шуны хәҙер беҙ шпажкаға тығабыҙ. Мына ниндәй матур сәскә килеп сыҡты. Дуҫтар, ошо япраҡ һеҙгә ҡуйырға кәрәк булһа, ошонда ҡуйырға мөмкин. Мына, дуҫтар, ниндәй беҙҙә гөлләмә килеп сыҡты. Тәмле. Нәзирә Таймасова, Раушан Артыков, Тау-Тау хәбәр өсөн.